Sakantiko rimchaksoa inggitalgipa video-na, video watchep gita maike an·ching location ka·gen uko da·al an·ching nina, video-ko skip ka·gija an·ching joljol niangna. An·ching WhatsApp-chi napna nanggen, WhatsApp-chi napani ja·mano jenan na·song watatna am·engchim badia mandena watatna am·engchim badia number-na watatna am·engchim uko stepna nanggen bini number-ko mo aro bini bimingko. Dakemingna iano dake stepna nanggen, anga iako BD-na watatna am·enga. Mijalo anga wate niaha, dakemingna correct ong·a, uko anga na·songna jakode ong·ako watna nangamo, ong·gijakode watnabe, mamungsalba mo, video-de. Dakemingna ong·ako na·songna mesokatenga, mijal bia re·bana changahamo, nimingna. Re·baha anga ripengna watatamo. Dakemingna iano click ka·na nanggen, iano click ka·emingna an·ching ichi iko type ka·na, stepna nanggen, stepemingna ia location-ko dakna nanggen mo. Ia location donga, iko dakna nanggen, stepna nanggen. An·ching ia location-ko watani ja·mano an·ching je biapo dongachim, location dongemingna watachim, ua biaponi re·jitnabe mo, jeakode re·jita ong·ode an·ching location watatjoka mandena, ua mandede sokbaemingna ja·mano an·chingko sandigen mo, location watatani ja·manode an·chingko sandigen. Dakemingna anga re·jita ong·ode, ba na·a re·jita ong·ode location watgipa mande, ua re·jita ong·ode nikjawaha mo, re·bagipa mandede, location watatemingna sokbagipa mandede. Ua location-ko nie nie re·bagipa mandede nikjawaha mo, maiba na·a re·jita ong·ode, ba anga re·jita ong·ode, anga location watemingna re·jita ong·ode. Na·song je biapo dongeba location watbo mo, dokan ong·o, bajar ong·ba, je ong·oba, ua biapo dongsona nanggen mo, jeko ong·ode. Ua biapo dongsoja ong·ode, biade sokbaemingna nikjawaha mo. Unigimin location jensalo watjok unon biap ge·sano dongaiboha mo. Jeakode re·baemingna a·mikprang ong·jachina ba re·baemingna nikchina mo. Na·a ia location watani ja·mano re·jita ong·ode bia mandede ua location-ko nie re·bagipa mandede nikjawaha mo. Unigimin location-ko watani ja·manode ianon je biapo na·a watengachim location unon dongbo mo. Unigimin joljol video-ko mesokatna. Ianike ka·bo. Aro ia live, maiba share live mo, share live location donga mo. Ianode na·song ka·nabe mo. Jeko ong·ode iano ka·a ong·ode. Iade bang·e niken, jeko ong·ode iade live sajokna live-de jenikoba nikaigen mo. Angaba watgen, jeba watgen. Mande jeba bang·aigen roma ino watnabe. Nigimna an·chingde ianosa watna nanggen ne. Ianosa watna nanggen. Ianosa. Send your correct location-osa watna nanggen an·ching. Send your correct location-o watetosa an·chingde ua correct ong·e sokgen bichina mo. Iano nike ka·taiboha ikode. Iko step-taiboha, step-tan ja·mande ichi sokangai rokmo. Bia iko click ka·emingna, niemingna, re·bajokode iko click ka·jokon, open ka·jokon, bia direct location-ko nikaigen rokmo, jekonde. Re·banagipa ia red-ko mesokenga, re·banagipakode mo. Dongsogipade ia blue mo. Indaken open ka·jokode re·bana ma·sia nokmo. Video-ko namnikode like ka·e donangbo, subscribe, bell icon-koba donangpabo mo, joljol. Video-kode ianon bonataniko dakainaha.